Oitsirwe na Anita Nsiimento ow'emyaka 25 enzaarwa ya Rubinda omuri Mbarara obaire naakorera omuri Kabwoha aha mobile money haihi na Sun Beach Hotel kandi yaashangwa aitsirwe, nikiteekateekwa ngu omuvugi wa boda boda niwe yaamwita akwataniise n'omukazi we omu shaaha nka ishatu z'akasheeshe. Nakare omu kasheeshe nkaine aho nimpurira enduuru naheeru n'abantu barikugira ngu haine abantu abarimu nibarwana kwonka omushaija yaita omukazi hati nyebuuza n'ogu ayaita mutaahi we naanye ngumayo omuka nti ningira n'eby'abashweraine harimu n'okurwana. Ekyasinga okututangaaza nituzumirira okushanga nk'omushaija oine famire n'omukazi waawe mwine omwana Already muzaire mwine family mukakwatanisa kumwe kutwara amagara g'omuntu ondiijo kandi nawe arikurwanirira kufuna family nk'ei mwine okashanga nimwiha omu magara g'ensi aine omushaija we na family ye ekyo ekintu nitukizumirira. Obwe omu kasheeshe shaaha nka itaano haagiraho omuntu omwe yanteerera esimu yangira ati twareeba owaawe omupangisa ariyo naafuruka. Nti nooha shi? Ati ori omukazi oine omwana. Ati yaakoma keesi yaagira ki? Yaagyenda. Nti ka ntakumubanja kandi na ntakubabanja. Hati nteerera wenyine Anita ow'omu. Nti Anita akabangira ngu waafuruka haabaho ki? Ati aa tinaafuruka ati haine ahi naanintwara baaga ati kwonka tinaagira ki? Tinaafuruka. Eky'okushwaza n'okushanga ngu ripooti enkye ei twineho ngu yaaba ari omukazi n'omushaija abatwire baine akantu enyima maybe kushanga ngu nibo Nituteekateeka kubaasa kuba nibo baayekobaana kwita omuntu bakaheza bakora ki? Bakabura. Omwishiki ogu abaire natuura n'ababiri aba omu kikaari nikwo kumwita bakiheza bakaayebye bakairukanga kuruga omu kikaari eki beitu kamera z'omu kikaari nizo zaabakwata. Agira ati mpa ekishumuruzo nze kwigura aha geeti ahabw'okuba omu kikaari tihaine arimu ndeebe Anita yaagizire ki? Yaaba arimu muheereze ekishumuruzo kya geeti. Ku aija ashanga enkufuro ei turikukingisa aha geeti eri aheeru. Omunda harimu endiijo enkufuro eya Anita ogwo ou baayita. Hati aine ekishumuruzo aigura. Ku aigura ashanga aha nju ye haigwire tihaine waarimu omu kikaari n'omwe n'omwe. Ashanga omufarasi aha kitanda gutariho. Aba aine keesi mpango y'emyenda bishukire ahansi buri kimwe kyona kinaganagire aine gaasi na gaasi etagizire ki etarimu. Nkaabaire ninkunda ngu twena nka ba chairpersons na ba landlords tu makinge sure ngu abantu abarikutuura omu myanya yaitu twabamanya na munonga esira ningiteeka ahari itwe ba landlords. Waaza kwakiira omupangisa makinga sure ngu wamwihaho data yoona ekumukwataho. Hati noshaya naza nkakusheesha nanyemerera aha hati omwishiki ku yayahika aha naza kuza okwo mpura yacura ati maawe ati Anita bamwitira kunuuya nanye ninza kuteera amaisho akagwe kangwera niho abantu ba nibagira bata nibaija. Pooriisi ya Sheema Central Police Station yatwara omubiri gwa Anita ah'eirwariro rya Kabwe Health Centre yakana kukyeberwa. Kandi enyondo, omusyo hamwe n'omuguha ebi baamwitsa nabyo pooriisi yaabitwara obwo okucondooza kurikugyenda omu maisho. Amakuru aga gaashakwa Michael Atwakiire.